Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Berkah, ini tamu yang kita tunggu-tunggu, Rektor Atma Jaya, Atma Jaya Pak Yuda, ibu dari tukang hati kita deh, Bang. Bang, jambu kerutuk dari Pasar Minggu, warnanya merah udah pasti matang. Tadi Pak Berkah hati-hati itu menunggu, khawatir Pak Yuda berhalangan datang. Aduh, jadi kita ya. Bang, macam-macam rambutan coklat, ada juga yang masih mentah. Maaf Bang, saya datang agak sedikit telat. Maaf Bang, kami juga kota Jakarta, ya Bang. Iya. Tapi Bang, pergi ngaji, pergi ke hutan, ketemu kiai kita cium tangan. Pak Rektor kalau janji, udah pasti Bang dia datang. Terkecuali kalau lagi ada halangan, itu di luar kuasa kita ya Bang. Itu Bang. Emang kudu begitu, Bang. Emang hujan lebat pergi mengaji dari rumah ke Pasar Minggu. Emang kalau jadi pejabat kudu menepati janji sampai panitia ramai menunggu. Alhamdulillah kita udah ketemu Pak Rektor. Ayo masuk Bang. Ntar dulu dong, Bang. Bentar dulu bagaimana tadi tungguin kita. Bang, asal tahu aja, Bang, ya. Bang, setiap muara pasti ada buaya. Ada buaya, kita harus berhati-hati. Setiap daerah kan, Bang, punya budaya. Kita harus, Bang, saling menghormati. Oh, Kan begitu, Bang. Iya Bang, betul Bang. Bang, di tanah Betawi ada budaya yang namanya palang pintu. Jadi setiap ada penyambutan tamu-tamu terhormat, kayak sekarang harus melalui budaya palang pintu, Bang. Jadi singkat kata, singkat cerita, beli labu pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang-abang bisa rebus di palang pintu, Abang Yuda yang ganteng sebut silakan masuk. Oh, iya, betul itu Bang. Budaya palang pintu harus rubun jawara nih Bang. Yang mana Bang jawara yang dirubun Bang? Ntar dulu sabar, Bang. Abang ini lantar di samping abang ada rektor, abang takut jadi berani, Bang. Kalau sekiri, di kiri kan abang benar-benar jawara, saya mau lihat mainan nih, Bang. Jangan-jangan cuma tukang ngadu ayam doang. Jangan begitu kita. Bang, di sini tanah Betawi, Bang. Hah? Yang namanya orang Betawi, selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Punya tanah ditanami sawi, badan basah habis mencampur. Belum sempurna yang aku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Kamu kace emang main di empang dapat sepat jangan matiin. Ngomong si emang gampang, cepet dah Bang buktiin. Jadi lo perlu bukti. Perlu buktinya, Bang. Bang, tukang minta-minta bawa kaleng, salah jalan dia kecubur sumur. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, nyesel seumur umur. Perhatiin Bang mainan ini Bang. Nggak sampai cakep juga mainan Bang. Oh cakep, Bang. Hah? Bang, kalau sakit makannya bubur, udah sehat boleh makan jengkol. Babang saya sedikit tak kabur, itu mainan saya yang paling pompol. Sombong banget. Bang, kan penasaran. Kalau kompor itu ujungnya kayak apa? Abang mau tahu ujungnya Bang? Ah, penasaran. Bang, beli jamu dibawa pulang. Jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa hilang, tapi syaratnya Apa itu? kalau lagi mati lampu. Bang. Jadi gimana? Jadi gimana Bang? Itu kan baru kulitnya. Kan sebelum kan isinya. Masuk isinya apa, Bang? Masuk. Ingin kapan kapan saya nungguin baru bisa masuk. Oh gitu Bang. Dulu. Ini berantem urusan dulu nih. Iya. Ayo. Abang Guru, Ya. Biarin saya ngelawan dia, Bang Guru. Oh jadi gitu. Iya. Abang Guru diem-diem aja. Nah, Lihatin benar. muridnya aja. Baik, kalau gitu. Enak banget disuruh berantem. Ya, iya. Mungkin murid tuanya. Bang, baju merah, celana merah. Kain rubet boleh orang beliin. Abang jawara, saya juga jawara. Siapa yang paling hebat? Ayo kita buktiin. Baik, kita kamu. Oh no, lihat disuruh. Segitu aja dari ring dulu. Gimana urusan? Lo kalau dilemparin lo balik badan. Mukanya ke sono. Lu bisa kan lurus lu. Ya. harus saya minta doa dulu sama gurunya. Bahaya dah. Nah. Tungguin nggak? Bahaya ayam sayur. Hajar bang. Ada goloknya. Golok. Ya. Nih, golok lu nih. Apa? Eh bang, jalan belok menuju getek. Getek dulu banyak yang bikin. Lu punya golok ada di ketek. Sebentar lagi pala lu gua ketekin. Lu mau ditinggalin ya? Ada bang. Apa pohon paya di pinggir sumur yang biarin datang ke patah. Kalau di akhir nggak ada umur, kalau makan air makan pahlawan nggak datang. Nah, ini pusing. Gimana bang? Jalan aku udah dulu bang. Baik deh bang. Itu udah terbuka bang. Juga saya ucapkan terima kasih banyak nih kepada Rektor Atma Jaya, Pak Yuda yang telah hadir juga Ibu Yolanda ya. Alhamdulillah bisa hadir. Oh kan gitu ya. Cuma bang, saya salut bang, saya bangga gitu doain bang dah. Bang, hujan lebat sangat berbahaya. Jangan cari ikan di tengah lautan. Kalau ada pejabat yang cinta budaya, kita doakan biar cepat naik jabatan. Gimana bang? Silakan Bang Mas Bang. Nah, ayo Pak Rektor, kita udah silakan masuk.